You just realized your business needed to hire someone yesterday. How can you find amazing candidates fast? Easy. Just use Indeed. Stop struggling to get your job post seen on other job sites. With Indeed sponsored jobs, your post jumps to the top of the page for your relevant candidates, so you can reach the people you want faster. According to Indeed data, sponsored jobs posted directly on Indeed have 45% more applications than non-sponsored jobs. Don't wait any longer. Speed up your hiring right now with Indeed. And listeners of this show will get a $75 sponsored job credit to get your jobs more visibility at Indeed.com/PODKATZ12. Just go to Indeed.com/PODKATZ12 right now and support our show by saying you heard about Indeed on this podcast. Terms and conditions apply. Hiring? Indeed is all you need. Neurologopedia, de Fundación AISE. Con Jaime Paniagua. Pues bienvenidas a todas y a todos al cuarto programa ya del podcast de Neurologopedia del programa de neuroconciencia de la Fundación AISE. Por supuesto, como siempre, empezar dando las gracias a participantes en el propio programa que nos acompañan hoy para debatir sobre el tema que os explicaremos después y por supuesto, dar las gracias a todos los que nos vais escuchando en vuestros coches, mientras vais caminando, mientras hacéis algún deporte, mientras estáis sentados en una terraza viendo un amanecer, en la situación que sea, ¿vale? Entonces, bueno, daros las gracias absolutamente a todas y a todos. Antes de nada, creo que es importante empezar dando un par de informaciones. La primera es, no quiero dejar pasar que este espacio es generado gracias a la Fundación AISE, que es una fundación que podéis encontrar en Granada. Para los que estéis fuera de España, pues en Granada, dentro de España, en la comunidad de Andalucía, porque digo esto porque nos escucha gente de otros países, y la Fundación AISE es una fundación, como su propio nombre indica, que se dedica a ofrecer programas o, vamos a decir, soluciones a personas con problemas neurológicos en cualquier etapa de su vida. Entonces, bueno, es un proyecto por conocer, no solo por el aporte social que hacen, sino por el aporte humano también que hacen a todo el mundo que pasa por sus manos o que podemos de alguna manera tener contacto con ellos, ¿vale? Lo segundo, quería, empezar también hablando pues de unas pequeñas normas que solemos tener en este chat, que es, bueno, la primera es el respeto mutuo en cuanto a que cada uno aquí damos opiniones. La historia de este podcast nace de poder compartir sobre diferentes temas de neurologopedia desde la experiencia clínica. Nuestra idea no es generar clases magistrales, sino que como expertos clínicos podamos dar nuestra opinión o aportar sobre temas determinados sobre los que vamos hablando. Entonces, lo primero es el respeto, lo segundo es la evidencia científica en la que vamos a intentar basar nuestros razonamientos pues en fundamentos, simplemente evitando caer en posibles dogmas o mitos que a lo mejor no tienen suficiente base científica. ¿Vale? Entonces, creo que son dos aspectos fundamentales apoyados por un tercero, que es que vamos a evitar pues hacer publicidad a determinados metodologías específicas, porque esto no es una formación ni nada por el estilo, ni pretendemos conseguir ese objetivo, ¿vale? Este cuarto programa para mí es muy especial porque es el primer programa con el que ya empezamos a lanzarnos a la piscina con temas específicos. Hasta ahora han sido temas generales, no menos importantes, como ha podido ser hablar de lo que es la neurologopedia, de lo que es la logopedia a lo largo de la vida de una persona y los aportes que puede hacer,
o de los pacientes, ¿vale? Hoy va a ser el primer programa en el que ya empezamos pues con un tema específico. Este tema lo hemos elegido por votación en el grupo que tenemos de Telegram al que podéis pertenecer siempre que queráis. Y bueno, pues votamos una serie de temas que nos interesan, que consideramos que pueden ser interesantes, y hoy ha aparecido este tema, que es la auscultación cervical en logopedia. Por lo tanto, hoy, bueno, para todos los que nos escucháis, vamos a hablar sobre un tema que yo creo que me parece además súper útil y súper bonito que haya aparecido este primer tema, porque yo creo que yo siempre digo logopedia y su fonendo, ¿no? Yo, desde luego, el fonendo siempre me ha acompañado como herramienta de análisis, de evaluación o incluso de tratamiento en muchos abordajes de pacientes. Entonces, me ha hecho especial ilusión que la auscultación cervical haya sido el primer tema en el que nos lanzamos para debatir en experiencia clínica. Entonces, bueno, aquí todo el mundo tiene la puerta abierta y puede dar su opinión. Entonces, en cualquier momento, pues podéis ir levantando la mano, ir comentando cosas. Yo, si os parece, voy a empezar a lanzar aportes, a lanzar ideas, a lanzar comentarios sobre lo que para mí es la auscultación cervical. Auscultación cervical en logopedia. Eso son 3 palabras, ¿no? Logopedia, yo creo que ya tenemos claro lo que es. Vamos a centrarnos en auscultación cervical. La auscultación es un método utilizado por los profesionales sanitarios para poder mejorar su capacidad diagnóstica de determinadas patologías. La auscultación normalmente, tal y como la conocemos, va dirigida a el análisis de variables que suceden en la caja torácica. De hecho, lo tradicional es la auscultación típica que se hace a nivel cardíaco o a nivel respiratorio. La auscultación viene porque un médico inquieto francés, pues al final buscaba obtener más datos de sus pacientes en cuanto a parámetros torácicos, y este señor, pues antiguamente incluso se intentaba hacer una escucha directamente con la oreja, y este señor pues lo que hizo fue hacer con un papel enrollado, sujetado con una goma, pues al final lo que hacía era intentar escuchar, y vio que el sonido se amplificaba. Entonces, gracias a eso, pues era capaz de recibir una mejor audición de determinados sonidos que podían ser importantes, como el latido, como la respiración de sus pacientes. Por lo tanto, a partir de ahí, sin entrar en más, pues se va perfeccionando una técnica que todo el mundo en algún momento de su vida le han auscultado, es decir, a un momento dado nos han puesto el fonendo en el pecho, ¿no? Y hemos sido capaces de sentir el frío, ¿no? en nuestro pecho, para que el médico, pues en ese momento, pues sepa, pues que cómo es nuestro latido, cómo es nuestra respiración. Pero aquí aparece una segunda palabra que es cervical, que haría referencia al cuello. ¿Por qué? Porque entonces la auscultación cervical sería ya una técnica de auscultación adaptada a un posicionamiento en el cuello de una persona, con la finalidad, podríamos decir, de escuchar sonidos de su deglución. Es decir, aparte de poder escuchar sonidos respiratorios y sonidos cardíacos, si yo posiciono el fonendoscopio en un lugar específico de la zona del cuello, podría recibir también sonidos de la deglución de una persona y, por qué no decirlo también, sonidos basales de su glotis al paso del aire, y podría sentir la orientación en cuanto a cómo es el paso del aire, si pudiera haber algún tipo de residuo, o cómo es su deglución. Entonces, bueno, gracias al fonendoscopio podemos amplificar el sonido de la deglución, por hablar de una definición un poco así rápida. Ahora, el fonendoscopio, como hemos dicho, al ser una auscultación cervical, se coloca en el cuello. ¿Dónde? Pues bueno, existen diferentes posicionamientos, ¿vale? Pero seguramente que a todo el mundo que hace
auscultación cervical le suenan los puntos de Takahashi, ¿no? Takahashi pues tiene una publicación en la que pues estuvieron buscando diferentes puntos en el cuello y vieron qué puntos eran más idóneos para poder percibir sonidos de la deglución. Entonces, pues bueno, imaginaos un cuello donde se apuntan el 1, el 2, el 3 a lo largo de lo que va desde el helioides hasta el comienzo de la tráquea y digamos hasta esternocleidomastoideo. Entonces ahí tenemos diferentes puntos y se van probando. En todos esos puntos, de acuerdo a la ordenación que ellos hacen, se obtiene que los puntos 4, 5 y 11 son los más idóneos para poder escuchar los sonidos de la deglución, siendo el punto 11 el más idóneo. Y el que me está escuchando está diciendo, pero el punto 11, ¿dónde está? El punto 11, pues digamos que estaría en la parte lateral del cartílago cricoides, ¿no? Sobre todo en la red, digamos que en la parte más inferior del cartílago cricoides, ¿vale? Como vamos a decir, en una parte un poco más lateral, ya comenzando la tráquea, que claro, anatómicamente podríamos imaginarnos la glotis, entonces sería un espacio más subglótico. Si estamos posicionando el fonendoscopio, digamos, a la altura del cricoides, en la parte lateral, comienzo de tráquea, más o menos, ¿vale? El punto 4 estaría un poco más arriba, ¿vale? El punto 5 un poco más en lateral, pero al final correspondería a esa zona del cricoides, que al final es una zona subglótica. Entonces tiene sentido que podamos analizar mejor la deglución ahí, porque en caso de que entrara material en vía aérea, es decir, si yo bebo agua y ese agua se aspira, por definición una aspiración es que el material entra y sobrepasa las cuerdas vocales, entonces entra en un espacio subglótico para entrar en la tráquea. Entonces, al posicionar ahí el fonendo, lo que se busca es detectar esa entrada de material en la vía aérea. Por lo tanto, bueno, es lógico que el que buscaba ese objetivo, pues busque esos posicionamientos. Por lo tanto, si podéis revisar los puntos que os comentaba, el punto 11 es el que normalmente se utiliza en investigación, ¿vale? Aunque el punto 4 y el punto 5 también se describió como que podía ser útil, ¿vale? Entonces, bueno, ya sabemos que hay un fonendo, que podemos colocarlo en el cuello, que hay un posicionamiento, que hay unos puntos que podemos encontrar, ¿vale? Y luego, pues hay unas formas de captar el sonido, es decir, yo el sonido lo puedo captar de diferentes formas. La forma más tradicional es utilizando el fonendoscopio. El fonendoscopio es el aparato típico que encontramos que, bueno, que está conformado por una campana que transmite el sonido a las olivas que colocamos en las orejas. Recordad, olivas hacia afuera, ¿vale? Yo coloco las olivas en las orejas, posiciono el otro extremo, la campana, en el punto de posicionamiento que os comentaba y puedo empezar a escuchar. Eso el fonendoscopio me lo da. Pero hay más formas de captar el sonido de la deglución, porque contamos con fonendos digitales, es decir, existen también fonendos que permiten amplificar el sonido y guardarlo. Es decir, el fonendo digital es un fonendo que va a pilas, lo malo es que si se te queda sin pilas no puedes escuchar nada, y lo que hace es amplificar el sonido y también permite pues jugar con agudos y graves, pues para poder detectar mejor determinados casos, sobre todo cuando estamos haciendo auscultación respiratoria, que yo no me voy a meter ahí evidentemente, ¿vale? También existen apps que permiten pasar el sonido directamente digamos, vamos a decir, a tiempo real, mediante ese fonendoscopio digital, pero es un fonendoscopio específico de una marca específica que te permite descargarte una app. Entonces, mientras lo estás captando, pues recibes también un feedback de alguna manera visual y puedes hacer digamos, un almacenamiento de los sonidos. Cualquier fonendoscopio digital
trae un software que tú puedes descargar en tu ordenador y poder descargar los sonidos y poder pasarlos a diferentes formatos de audio que son perfectamente, que se pueden leer en cualquier ordenador, ¿vale? También existen elementos de captación de sonidos a través de sonar Doppler. Es decir, si todo el mundo recuerda pues algún embarazo que haya pasado, seguro que se ha comprado el típico aparatito que ponemos en la barriguita para escuchar los latidos del bebé. Esos aparatos, que hay de diferentes formas, también se utilizan con software específicos para poder captar sonidos. De hecho, actualmente en investigación contamos con algún programa, por ejemplo de Glutison, o sea, no me importa dar el nombre, en el que mediante la captación del sonido, pues se están haciendo estudios para intentar obtener algoritmos que nos digan si la persona está aspirando, no está aspirando, o si los sonidos pueden llegar a ser patológicos. Todavía en investigación estamos lejos de tener parámetros normales, pero cada vez estamos más cerca. Y luego también existen micrófonos especiales que, si todo el mundo tiene algún colega que es técnico de sonido o trabaja en esto, nos puede indicar que hay determinados micrófonos especiales que podemos adherir a la piel y poder captar determinados sonidos, ¿vale? Por lo tanto, ya tenemos la definición, sabemos dónde tenemos que colocarlo y sabemos que hay diferentes aparatos que pueden, de alguna manera, captar el sonido. Ahora, ¿qué captamos, no? Pues aquí hay diferentes, bueno, esto yo siempre digo que lo mejor es la práctica clínica, es decir, pues usted mañana coja su fonendo y ponga a escucharse en los puntos que yo le he dicho a población normal, a sus amigos, su pareja, conocidos, y escuche degluciones. Tenemos que escuchar muchas degluciones normales, hay que hacer oído, a lo mejor hay que tirarse un mes escuchando degluciones normales. ¿Y qué se suele escuchar? La literatura científica, por ejemplo, pues si vamos, por ejemplo, a un capítulo que tiene Rodrigo Jerez en el libro de disfagia que coordiné yo, por ejemplo, en su día, pues él habla como de dos momentos de clic, como un clic previo y luego un clic posterior. Presumiblemente la literatura, pues cada literatura habla pues de qué se puede estar escuchando ahí. Por ejemplo, en el clic inicial, algunos autores hablan de que podemos estar escuchando como el inicio de la apnea o como una especie de inicio de lo que sería la excursión laríngea. Es decir, habría como una especie de sonido inicial donde parece que va a comenzar algo, ¿no? Y luego un clic posterior donde pues ya podemos encontrar una vuelta a la normalidad o de alguna manera algún sonido que algunos incluso estudios pues hablan de el retorno de la epiglotis hacia la posición de reposo. En algún momento se habla también de esfínter esofágico, ¿no? Entonces, bueno, es interesante leer mucho la literatura de la auscultación cervical porque hay sonidos y hay sonidos descritos que normalmente se dividen como en dos tipos de sonidos, en parejas, como dos clics, ¿vale? Que suena como un sonido como muy rápido, porque realmente lo que estamos escuchando es el paso del bolo rápido y vamos a escuchar como un paso del bolo pues por una situación de presiones, es decir, rápidamente imaginaos, voy a decir una estupidez, ¿no? Pero imaginaos una manga pastelera donde tú haces presión en la parte superior para que vaya pasando la pasta hacia la parte inferior. Eso que yo voy haciendo de forma lenta, al final en la faringe se dan unas presiones que permiten abrir el esfínter esofágico superior rápidamente y que el bolo desaparezca. Esas presiones generan un sonido y esos sonidos podemos escuchar en qué momento comienza ese paso y en qué momento va a terminar. Por lo tanto, podemos escuchar movimientos laringeos, apertura del esfínter esofágico superior, ya dependiendo de lo ducho que sea cada uno o de las investigaciones, digamos, que vayan siguiendo. Si, por ejemplo, atendemos a investigaciones que se están haciendo ahora mismo con auscultación cervical digital, esto es muy interesante, porque en auscultación cervical digital contamos con algunas investigaciones donde directamente se ha sacado como una especie, claro, como tú puedes grabarlo y pasarlo por un software específico, lo que os podéis encontrar es una especie de gráfica sonora a modo de sonograma, ¿vale? Entonces de pronto veis que esa gráfica va a cambiar justo en el momento
en el que está pasando el bolo por la faringe. Entonces tenemos una investigación sobre todo de un artículo de Miguel Vargas, que es muy interesante creo que es en Nutrición Hospitalaria, que es además creo que lo podéis conseguir de libre descarga. Entonces, a partir de él hace una investigación, por ejemplo, que yo utilizo a veces, no para diagnóstico, porque esto habría que hacerlo, luego hablaremos de la validez diagnóstica de todo esto, pero es interesante, ¿no? Entonces, por ejemplo, ahí se propone que al analizar el sonido que yo grabo a mi paciente, lo descargo en mi ordenador, obtengo un sonograma y yo veo ahí un cambio en la onda. Desde el momento en que empieza a cambiar la onda hasta que finaliza, ¿vale? Digamos lo que esta gente denomina que sería la DA, que sería todo lo que dura la apnea deglutoria. Y esto es muy interesante porque podemos extraer el tiempo de apnea deglutoria. Es decir, yo voy a saber el tiempo que sucede desde que mi paciente ha comenzado la apnea hasta que ha vuelto al reposo, el tiempo que ha durado el paso del bolo por digamos, esa excursión laringea, ese momento en el que surge el cierre del vestíbulo laringeo donde ya no hay respiración hasta el momento en el que hay una apertura. Cuando haya esa apertura es cuando podemos detectar seguramente sonidos de aspiración, pero por lo pronto aquí podemos detectar lo que sería una variable del tiempo, ¿vale? Que sería el tiempo de apnea deglutoria. En este artículo, por ejemplo, se habla de dos subvariables. Una subvariable inicial, que sería la D1, que correspondería con el tiempo de cierre laríngeo, y una subvariable, que sería la D2, que correspondería con el final del tiempo de tránsito, que sería una vuelta a la normalidad. Entonces, aquí lo que tenemos es, de alguna manera, una propuesta muy interesante para poder objetivar, de alguna manera, los tiempos de deglución y poder sospechar si, ha habido más dificultad en el momento de cierre o de oclusión o de comienzo, o ha habido una pequeña dificultad en el momento de vuelta a la normalidad, porque también tenemos pacientes que tienen problemas con la vuelta a la normalidad. Entonces, existen artículos que nos analizan la auscultación cervical digital, y ahí podemos obtener muchísimos más datos. También tenemos algunos artículos sobre variables que se detectan a través del sonar Doppler. Entonces, cuando utilizamos el sonar Doppler, lo que vamos a obtener es un sonido distinto al de la auscultación cervical, ¿vale? Y porque esto tiene un software especializado. Entonces, aquí evidentemente también estamos evaluando el tiempo, pero un dato interesante, por aportaros otro dato más, desde las investigaciones con sonar Doppler, lo que se está intentando obtener son datos de la apertura del esfínter esofágico superior, ¿vale? Por medio de la frecuencia. Entonces, este aparato nos permite obtener una determinada frecuencia en el sonido. Determinadas frecuencias podrían ser normales y determinadas frecuencias podrían ser patológicas. Entonces, esto sería interesante de cara a poder detectar algún problema en la apertura cricofaríngea, que esto es muy habitual, nos lo encontramos en determinados fenotipos. Por lo tanto, la auscultación cervical, ya digitalizada, es una herramienta que, si consiguiéramos variables normativas, podría ser fascinante, pues todo lo que podríamos obtener. Entonces, aquí lo que obtenemos es un tiempo, es decir, podríamos saber el tiempo total de deglución. Sabemos que existen unos tiempos normalizados. Por ejemplo, para que os hagáis una idea, estábamos hablando de que, yo con la auscultación puedo saber un poco el tiempo de deglución. Sabemos que el cierre del vestíbulo laríngeo podría ocurrir entre, unos 400, 500, 600 milisegundos, teniendo en cuenta que la deglución normal suelen ser como unos 800 milisegundos. Los primeros 150 milisegundos muchas veces corresponden al comienzo inicial de la propulsión del bolo. Entre los 150 milisegundos y 750 suele ocurrir la apertura del esfínter, el cierre del vestíbulo laríngeo y la posterior apertura del esfínter esofágico superior, ¿vale? Y ahí, podemos comparar tiempos
tiempos normalizados con determinados fenotipos. También podemos analizar la frecuencia con este tipo, la frecuencia fundamental, por ejemplo, para saber, pues bueno, a lo mejor en algún momento existen unas variables normativas con unas n's más grandes y podemos saber si esto lo podemos utilizar para un mayor diagnóstico, ¿no? Por lo tanto, bueno, yo creo que esto puede ser interesante porque la auscultación cervical nos puede dar muchos datos, como os decía, nos puede hablar de sonidos normalizados, nos puede hablar de tiempo, de frecuencia y también, pues bueno, nos puede hablar de cambios también en sonidos respiratorios predeglutorios y postdeglutorios, porque muchas veces nos encontramos que después de la deglución ha podido haber algún cambio, ¿no? Y eso puede indicar que haya podido entrar material a nivel subglótico. Al final, cosas buenas y cosas malas de la auscultación cervical. Pues hombre, es un uso económico, fácil y desde luego en cualquier situación la podemos utilizar, ¿no? Yo creo que eso es una ventaja buenísima. Es un elemento que podemos portar fácilmente, aunque yo os esté hablando de sonar, Doppler, de auscultación digital. Todo el mundo puede tener un fonendo. Estamos hablando de una inversión de unos 90, 100 euros, que todo el mundo puede más o menos asumir como material de trabajo, ¿no? Pero aún así, unos aparatos un poco más digitalizados no suponen un mayor problema en cuanto al transporte. O sea, que ya os digo yo que es muy fácil todo de transportar. Problemas, que yo creo que es una técnica en la que nos tenemos que no solo formar más, sino que tenemos que experimentar más y compartir más. Lo ideal es que tuviéramos más bancos de sonidos, ¿no? Entonces yo creo que es una técnica que por un lado necesita que nos hagamos más expertos en ella y que desde luego falta mucha investigación porque a día de hoy no tendría seguramente la suficiente sostenibilidad para poder emitir un diagnóstico, aunque sí que se sabe por algunas investigaciones que expertos en la materia consiguen una buena especificidad para detectar aspiraciones. Y, por ejemplo, incluso, ahora que digo sensibilidad y especificidad, se me ocurre que hay algunos estudios específicos que han incluso extraído propiedades psicométricas pues de la auscultación cervical. Una auscultación cervical bien hecha por digamos, expertos en la materia, podrían conseguir en algunos estudios hasta un nivel de especificidad pues casi del 70%, ¿vale? Lo que pasa es que muchas veces los estudios son muy pobres, ¿vale? Y se han hecho, bueno, con un número de degluciones insuficientes, ¿vale? El objetivo del estudio no siempre estaba claro y yo creo que la experiencia del evaluador sería interesante también tenerla en cuenta. Se dice que los adecuados estudios, las pruebas de disfagia deberían tener un nivel de sensibilidad del 70% mínimo y de especificidad del 60% para que fueran útiles para detectar aspiración. Deberíamos conseguir que la auscultación cervical llegara a eso. Si hacemos una revisión de muchos estudios llegan a esos niveles, pero si luego los analizamos, muchas veces no se han analizado con suficientes pruebas, con suficientes degluciones, ¿vale? Y bueno, lo cual no quiere decir que no sea útil la prueba, ¿vale? Entonces, lo que necesitamos es estudiar más, estudios con unas Ns más grandes y con mayor número de degluciones. Pero si tuviéramos que hablar de propiedades psicométricas, la auscultación cervical está estudiada, goza de bastantes estudios y desde luego se ha buscado si podía detectar aspiración, consiguiéndose en algunos casos hasta un 80% de sensibilidad y un 70% de especificidad. Pero, bueno, necesitamos mejorar en ese sentido. ¿Y por qué también digo yo esto del número de degluciones? Creo que el número de degluciones en los estudios va a ser básico, pero no solo en los estudios, sino también cuando estáis haciendo auscultación cervical. Yo no puedo analizar una deglución y pretender con eso sacar conclusiones. El número de degluciones es interesante. Y, por ejemplo, yo siempre en el hospital, cuando hacemos algún estudio de fibro, otorrino y logopedia, yo tengo muy claro un estudio que os voy a mencionar, que este estudio es de 2014, de Weigens, donde analiza el número de degluciones haciendo fibroscopia. Entonces aquí lo que hicieron fue analizar el número de degluciones cuando estaban haciendo fibroscopia. Y
veían la sensibilidad para detectar aspiración según el número de degluciones. De acuerdo con esta autora, una deglución de 10 cc de agua tenía una capacidad, una sensibilidad diagnóstica de aspiración del 43%, pero a partir de 3 entrenamientos de degluciones ya la sensibilidad subía al 68%, subiendo al 75% cuando había 4 entrenamientos. Por lo tanto, si os fijáis, las pruebas que tienen mayor sensibilidad para detectar aspiración, al final son pruebas que cuentan con mayor número de entrenamientos. Por lo tanto, un mayor número de degluciones nos va a permitir una mayor sensibilidad para detectar problemas. Por lo tanto, ¿qué necesitamos? Estudios basados en un análisis de muchas degluciones, pero también necesitamos con nuestro paciente escuchar varias degluciones. No nos podemos quedar con una. Mi consejo es que estudiemos bastantes degluciones para poder tener diferentes informaciones y bueno, eso ayudaría. También tenemos que tener claro que la auscultación cervical nunca va a poder sustituir a otros métodos diagnósticos, por lo menos a día de hoy. La videofluoroscopia o la fibroscopia, pues al final necesitamos pues que sean nuestra referencia. Entonces, la auscultación cervical es una herramienta buenísima, pero también tenemos que tener claro que tiene sus limitaciones, y por lo menos yo desde luego lo tengo bastante en claro. Yo también creo que tenemos que ir tendiendo más a la auscultación digital. La auscultación cervical digital, aunque es verdad que los que llevamos mucho tiempo con fonendoscopio analógico, como yo digo, nos cuesta pasar al digital porque el sonido muchas veces es diferente, cambia un poquito. Entonces, bueno, hay que mejorar los programas, hay que mejorar también nuestra manera de manejarlos, pero el paso a la auscultación digital nos permite también grabar sonidos. Yo muchas veces grabo sonidos y los subo a YouTube o los comparto con gente y la gente lo agradece, pero es verdad que mucha gente dice, jo, esto me suena diferente a como lo escucho yo. Entonces, bueno, eso yo creo que también es interesante tenerlo en cuenta. Bueno, yo creo que más o menos os he hecho una pequeña radiografía básica de lo que puede ser la auscultación cervical, pero también me gustaría aportaros algo también desde mi experiencia. Usos que, bueno, en mi experiencia yo doy a la auscultación cervical. Pues bueno, yo la auscultación cervical la utilizo mucho con mis pacientes. Lo primero muchas veces que me gusta es escuchar. Muchas veces simplemente posiciono el fonendo y escucho su propia respiración. Escuchar su propia respiración me permite saber si hay sospecha de residuo basal, me permite saber su frecuencia respiratoria, me permite saber si en ese momento se dan degluciones de secreciones basales, en qué fase de la respiración la hace, porque es verdad que no hay un consenso de en qué fase tiene que darse la deglución, pero muchas veces tenemos pacientes que han pasado por traqueotomías o pacientes neuromusculares que hacen degluciones en fases de inspiración donde no han cargado mucho volumen respiratorio y podemos presuponer que no hay suficiente presión subglótica para conseguir una deglución eficaz. Entonces, muchas veces la auscultación cervical te da ese conocimiento de en qué fase está tragando la persona y si esa fase puede ser adecuada para él o ella, y muchas veces le pides, prueba a coger un poco más de aire, prueba ahora con esta cantidad de aire a intentar tragar, ¿no? Entonces, bueno, ahí a mí eso me da información. También me da muchas veces información de la calidad de la deglución en cuanto a si la deglución es más o menos fuerte, si la persona, bueno, tiene poca fuerza. Es verdad que no hay un consenso en esto, pero muchas veces cuando escuchas, pues ya has escuchado muchas y sabes decir, hombre, pues me falta algo, ¿no? O esta deglución está empezando demasiado tarde. O la persona, tú ves que está elevando laringe, que está empezando ese cierre y todavía se está escuchando aire y ahí puede haber un riesgo de una descoordinación, ¿no? Entonces yo lo utilizo también. Lo utilizo mucho con traqueotomías. También en momentos de desinflado de balón. Cuando estamos desinflado de balón intento, bueno, escuchar el paso del aire también, que es verdad que muchas veces en determinados
pacientes que tienen mucho residuo a lo mejor es un poco ineficaz, pero en ese sentido también lo escucho. Yo lo escucho en otros posicionamientos que no son solo los puntos que os mencionaba antes, también escucho muchas veces en determinados pacientes en un espacio supraglótico, porque hay pacientes que tienen bastante residuo y a mí me ayuda también a conocer un poco más información sobre ese residuo, ¿vale? También, bueno, entonces puede ser útil para la detección de residuo basal, ¿vale? También la escucho, la utilizo normalmente para ver si hay cambios intrasesión. Es decir, muchas veces a determinados pacientes los escucho al principio, empiezo a hacer con ellos determinadas maniobras y luego les escucho después. Intento ver si ha podido haber algún cambio en cuanto a que, pues, muchas veces empiezo a hacer. Ayer, por ejemplo, tuve una sesión con un paciente que tiene mucho residuo, y después de la sesión no había residuo, la respiración era muchísimo más limpia. Entonces, bueno, la auscultación me permitía de alguna manera escuchar unos sonidos a los que no tengo acceso de otra manera. Yo, por ejemplo, la utilizo mucho en paciente complejo, paciente que no me puede comunicar determinadas sensaciones, determinadas cosas, le escucho mucho. Siempre paciente con disfagia. Estamos hablando siempre en patología con disfagia o cuando estamos haciendo un aporte también con fisiorespi porque la persona tiene tráqueo y estamos ahí ayudando en el manejo de secreciones. Digamos que esos serían como momentos en los que yo lo utilizo. Y sobre todo, hablamos mucho de evaluación, pero yo también lo utilizo mucho en tratamiento como feedback. De hecho, tenemos estudios incluso, esto se está estudiando también mucho con pacientes de Parkinson, ¿vale? Entonces, pero lo podemos utilizar en muchos pacientes neuro. Uso como feedback. Bien, esto es más fácil utilizar la auscultación digital porque hay un programa que te está diciendo, porque antes os decía que la auscultación digital tú puedes grabarlo y grabar y escucharlo en el ordenador, pero también lo puedes ver a tiempo real. Es decir, un fonendo digital te permite verlo a tiempo real, un fonendo que viene con una app específicamente te permite verlo a tiempo real, o también lo puedes utilizar a través del ecodoppler, ¿no? O incluso también el fonendoscopio tradicional con determinados pacientes, muchas veces se lo ponemos y le enseñamos, mira, escucha cómo respiras, escucha cómo tragas. Entonces muchas veces determinadas maniobras hay pacientes que no reciben una información sensorial de cuando tragan. Entonces el que reciban esa información bien sonora, bien visual o incluso las dos, ¿vale? Y muchas veces podemos utilizar las dos si es un paciente que no se sobresatura a nivel cognitivo y entiende perfectamente esto. El fonendoscopio, bien digital o bien analógico, puede ser una herramienta perfecta como feedback también. Entonces, bueno, simplemente como conclusión, yo es una herramienta que utilizo mucho en mi día a día. Me apoya mucho en mis decisiones, no la utilizo como herramienta diagnóstica porque creo que hay otras herramientas con las que hay que corroborar, pero sí que es verdad que me ayuda muchísimo en mi toma de decisiones y sobre todo incluso también para el tratamiento. La utilizo con pacientes con disfagia en diferentes condiciones, incluso en pacientes muy complejos, pero yo podría decir que la utilizo con todos mis pacientes con disfagia. Entonces, este es mi pequeño aporte básico. Entonces, bueno, no sé si alguien quiere hacer algún aporte más de su experiencia clínica, alguna cosita más. Yo voy subiendo aquí a la gente que quiera comentar algo. No sé Hola, si se hola me... Catalina. Hola, bueno, yo soy chilena y por parte mía, en Chile sí estamos mucho más avanzados quizás en la parte de auscultación cervical, no así en la parte quizás de investigación, pero ya en Chile, previo a cualquier tratamiento de disfagia, se evalúa sí o sí mediante auscultación y mediante eso igual objetivamos un poco el diagnóstico y si en base a eso ves que no puedes, ya se toma como la decisión un poco de una videofluoroscopía o una fibroscopía. Pero la mayoría de los logopedas sí o sí auscultamos primero en seco y luego con diferentes consistencias, en especial estos pacientes que están con la naso, para ver si hay posibilidad de sacar la naso en poco tiempo o ya poner una PEG. Vale, entonces utilizáis la auscultación como diagnóstico, ¿no? Como formato Sí, diagnóstico. sí. Vale, yo lo que decía es
que no es que no se pueda utilizar como evaluación, sino que a día de hoy la investigación, lo que es la evidencia científica, los estudios todavía no cuentan con evidencia suficiente y que las recomendaciones al final son que se sostenga para un diagnóstico siempre que se pueda, porque también es verdad que muchas veces tenemos los elementos que tenemos, ¿no? Y tienes que tomar decisiones con ellos. O sea, yo a lo que me refería es que, de acuerdo a la evidencia de diagnóstico, todavía los estudios son lo suficientemente pobres o no están hechos con las suficientes Ns o con las suficientes número de degluciones como para decir yo te ausculto y con esto yo ya sé que aspiras, sino que a lo que me refería es a que todavía se necesita investigar muchísimo más, pero sí que es verdad que se utiliza mucho en evaluación. Lo que pasa es que al final yo, si puedo complementar con otra prueba para el diagnóstico, pues muchas veces a lo mejor bueno, se me puede escapar una aspiración porque todavía no se cuenta con la evidencia suficiente. Yo me refería a eso. Claro, lo que pasa es que nosotros nos basamos mucho en los diferentes ruidos faringios que se pueden presentar, ya que uno te puede decir si tiene acumulación aún en las paredes, otro te puede decir si tiene algún tipo de escape posterior, y así un montón. Claro, no es 100% objetivo, ya que tienes que pulir mucho tu oído y, claro, como tú decías, tienes que escuchar a mucha gente sana para luego irte a lo patológico. Pero sí hay bibliografía que te representa un poco los sonidos que puedes hallar y darte una pequeña idea de lo que puede o no puede ser. Eso es muy interesante. Por eso yo siempre insisto en que hay que hacer mucha escucha. Hay que escuchar mucho, primero, variables normales, personas que sabemos o que sospechamos que no tienen disfagia y personas con disfagia. Porque esos sonidos, es importante lo que tú dices, los sonidos al final son eventos. Y tú, un sonido específico, pues lo que, o sea, yo, claro, aquí no tengo un libro delante y os hablo más desde la experiencia, pero evidentemente, como muy bien dice Catalina, hay investigaciones muy interesantes en cuanto a sonidos específicos. Incluso yo recuerdo algún estudio que habla como de 3 sonidos específicos que utilizan onomatopeyas. Muchas veces algunos autores utilizan incluso onomatopeyas para decir cuando escuches esto, puede ser lo otro, ¿no? Sí, tal cual, tal cual. De hecho, hay un sonido que dicen que cuando es como de cabritas, como cuando explotan las cabritas, lo más probable es que aún te queden residuos a nivel faríngeo y que, claro, tu elevación y la presión que genera no es la suficiente para que todo ese alimento vaya a más de una propulsión y de una deglución hacia la parte más posterior. Mira, con esto justo de los sonidos, veo que Roser se ha lanzado a escribir. Mira, Roser, te voy a invitar para que subas joder, nos cuentas un poco también. Y también ha subido Ana. Mientras sube Roser, Ana, cuéntanos, ¿nos quieres contar algo de sonidos? Hola, buenas a todos. Pues a ver, en principio era un poco como un feedback de todo lo que estabais hablando, ¿no? Que la ausculta, por ejemplo, para mí es una herramienta de mi día a día, tanto para la valoración, entre comillas, como para luego comprobar que todo sigue bien, o sea, ir viendo durante el tratamiento, mejorado, ¿no? Sí que creo que nos falta un montón de bases respecto a los sonidos, pero en ese caso tendríamos que poder grabar. Como aporte un poco así medio cutre, yo comentaros que a veces sí que grabo con el micrófono, o sea, el micro de los auriculares. Es un sonido pues que está lleno de interferencias porque obviamente se oye incluso todo el ruido del ambiente y es un poco complicado a veces ¿no? de ver exactamente si hay algún sonido de glutorio en sí, pero sí que se pueden apreciar las 3 curvas típicas, ¿no? De las que estabas hablando al principio. Entonces, bueno, es una herramienta para poder empezar a ver un poco las curvas y haciéndote un poco la idea. Yo no sé, cositas que has ido comentando, ¿no? Pues sí que cuando estoy en un momento de ausculta, pues estoy como con todos los sentidos, cierro los ojos, incluso que pasan mis compañeros, como estoy en un momento zen, escucho los sonidos previos, el posterior, y de alguna forma sí que siento que me da bastante información. Obviamente, lo he comentado alguna vez con compañeros, me gustaría hacer a la vez que se hace una fibro para poder ver ese sonido a qué equivale o por qué, porque realmente al final sí que pues he leído artículos, he visto, ¿no? Lo que decías de Vargas, un poco. Todo este tema está como ahí muy presente, pero al final
bueno, pues se basa en tu experiencia y en poder ir cada día mejorando. Pero sí que es cierto que he sentido cuando no estaba bien. O sea, no sabría decirte exactamente qué es lo que pasa, pero sí que he sentido pues como un estresamiento, un silbido, cosas diferentes. Incluso como anécdota, recuerdo una vez que estaba un paciente hospitalizado, estábamos viendo un poco la deglución, valorando, y mi compañera me dijo, ¿has puesto una cara? Porque realmente fue como, ¡ah! Lo he oído, o sea, y a los 2 segundos, un poquito menos tal vez, porque esto es muy, muy rápido, la paciente se puso a toser, ¿no? Y fue como, ¡ah! Ostras, o sea, para mí fue como un wow, o sea, he oído algo diferente. Entonces, nos falta mucho que tenemos que ir, pero para eso creo que tenemos que grabar estos sonidos, porque si no, al final se basa en nuestra experiencia y en lo que podamos oír, lo que nos cuenten los compañeros, para poder tener dos buenas, como comentáis, igual que en Fisiorespi, tendríamos que tener pues estas grabaciones. Pero bueno, creo que es una herramienta súper útil, a mí me encanta, me aporta mucho y bueno, dejo paso a otros compañeros. Genial todo eso que aportas. Por tu seguridad, dos cosas. Uno, yo muchas veces he hecho auscultación mientras estoy haciendo la fibro y muchos de los sonidos que detectamos son reales. O sea, muchas veces esos sonidos... Es muy interesante hacer eso que dices, lo de, hostia, mientras hago una fibro, escucho. Pues cuando lo haces, te encanta porque tú mismo te estás dando cuenta de que eso que escuchas era cierto. Y luego yo, por ejemplo, tengo muchos sonidos que yo grabo con el digital, ¿vale? Muchas veces combino los dos, me siento muy cómodo con el analógico, pero también intento grabar cuando escucho algo raro con el analógico, lo intento amplificar con el digital, ¿vale? Entonces yo normalmente utilizo los dos, pero por tu seguridad, esos sonidos que escuchamos, luego cuando los ves en las fibros, sí que se detectan cosas interesantes, pero también muchas veces yo he hecho fibros y ha habido cosas que he dicho, ¿ves? Esto se podría haber escapado y eres consciente de que todavía queda investigación. Roser. Hola. Nada, yo solo me apetecía comentar lo de las onomatopeyas porque es lo que hemos visto también en el máster. Y nada, lo que decíais del... ¿Se me oye? Sí, ¿no? Se te oye perfectamente. Vale. Nada, lo que comentabais que con el que es digital, por ejemplo, este año en el máster, ¿no? Pues nos ponían las curvas, pero para mí me sigue pareciendo súper difícil. O sea, tenemos que hacer muchísimo oído porque lo veo muy subjetivo. Yo buscaba ese clink, clank, clunk de cuando pasa y me parece realmente difícil de asimilar aún. Por eso digo, nada. Muchas gracias, Roser. Con el digital también lo que pasa es que el sonido se vuelve, bueno, lo digitalizas. Entonces, por eso digo que cuesta muchas veces pasar del fonendo analógico al digital, pero el digital te aporta datos visuales muy interesantes en cuanto a variables de tiempo, que puedes correlacionar muchas cosas con lo que estás escuchando. Entonces yo os animo a que también con el digital le deis una oportunidad, ¿vale? Y no sé si alguien quiere aportar algo más. Creo que han salido cosas muy interesantes. Eh, y bueno, no quiero presionar a nadie para que salga ahí a hablar. Entonces, bueno, no sé si se han dicho las cosas suficientes. Yo creo que sacamos conclusiones muy interesantes de la auscultación. Además, Catalina nos ha aportado un tema muy interesante como, oye, en Chile lo estamos utilizando mogollón, ¿no? Además, incluso lo estamos utilizando como una parte diagnóstica, ¿no? Vamos a ello. Yo, desde luego, la utilizo con todos mis pacientes, no hay pacientes. También es verdad que yo tengo la suerte de poderle hacerles otros exámenes instrumentales, entonces por eso a lo mejor no me quedo ahí, pero si tuviera solo que tomar decisiones, pues desde luego la auscultación me ayudaría bastante. Así que, bueno, yo creo que, como dicen en mi pueblo, se nos ha quedado una tarde bonita. Creo que han salido bastantes cosas de auscultación. Entonces, pues bueno, si queréis, nos quedamos con estos aportes. Si alguien quiere informarse muchísimo más, yo le insto a que lea
buscar también sobre tesis de auscultación cervical, porque muchas veces las claves de estas cosas las encontramos en las propias tesis, donde ha habido gente pues que ha descrito muchísimo más estos métodos, y desde luego yo es donde he encontrado los mayores valores. Os invito a que escuchéis, a que cojáis un fonendo y escuchéis a todos vuestros pacientes sin miedo, los puntos que hemos estado hablando. Y bueno, y yo por mi parte, si alguien en algún momento quiere hablar de auscultación cervical, estoy abierto a ello. Y si queréis que hagamos un programa más específico sobre algún dato específico sobre esto, pues nos decís también. Y bueno, si queréis lo podemos dejar aquí, porque creo que han salido datos para que todo el que nos haya escuchado se haga una idea de lo que es la auscultación cervical y lo que se puede hacer con ella. Así que si queréis por mi parte, a no ser que alguien me diga lo contrario, podemos despedirnos, daros las gracias a todos los que habéis estado aquí por acompañarnos y por dar vuestros aportes, y sin más nos vemos en el siguiente capítulo, que será igual de interesante que este. Así que muchas gracias a todo el mundo por estar aquí. Esperamos que os haya gustado este episodio. No dejes de seguirnos y de participar. Nos vemos en el siguiente.